Шупашкарти кӑнтӑр хӗвеланӑҫ районӗнче те халӗ танк пур. Техникӑна юртан тунӑ кӳлепене Николай Михайлов студент ӑсталанӑ. Кун пирки тӗплӗнрех Александр Александров сюжетӗнче. Коль Михайлов юр кӳлепесем халиччен те ӑсталанӑ. Виҫӗм ҫул вӑл 4 метр ҫӳллӗш кӗлетке тунӑ. Иртнӗ ҫул пӗчӗк ҫеҫ танк туса пӑхнӑ. Ҫак техникӑпа тахҫантанпах кӑсӑкланать вӑл. Кӑҫал вара студент танковик конкурс ҫинчен илтсен чӑн-чӑн танк евӗр кӳлепе тума шутланӑ. Ӗҫ пӗр уйӑха тӑсӑлнӑ. Чи малтан юр пухма лекнӗ. Унтан вӑл хытасса кӗтмелле пулнӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн чи кӑсӑкли пуҫланнӑ. Танк кӳлепене касса кӑларма тытӑннӑ. Т-34 83 танкӑн чӑн-чӑн виҫисене студент интернетра тупнӑ. Ӳкерчӗксем ҫине пӑхса кашни вӗтӗ пая касса кӑларнӑ вӑл. Гусеницӑсем, люк алӑкӗсем, хӑпармалли картлашкасем. Юр ҫыпӑҫтӑр тесе ӑна шывпа сапнӑ. Чи йывӑрри – топливо бакӗсем тӑвасси. Вӗсене уйрӑммӑн туса кӗлетке ҫине хӑпартма лекнӗ. Пушкӑ тума та ҫӑмӑл мар. Ун ӑшне пӑрӑх вырнаҫтарнӑ, ҫиелтен юр ҫыпӑҫтарнӑ. Унтан хутран тунӑ каркаспа ҫирӗплетнӗ. 2 метр та 70 сантиметр ҫӳллӗш кӳлепе чӑн-чӑн танк пекех курӑнать. Ҫӳлте лармалли вырӑн та пур. Юр кӗлеткине тума Кольӑна кӳршӗ ачасем те, аппӑшӗ те пулӑшнӑ. Шӑпах ун пахчинче танка вырнаҫтарнӑ та. Кольӑн танк тӑвас шухӑшсене пӗлсен хам та ача чухне юр кӗлеткесем тунине аса илтӗм. Вара пулӑшма шут тытрӑм, тет Валентина Лексина. Чи йывӑр пайсене ача хӑех ӑсталанӑ. Тӑватшар-пилӗкшер сехет ӗҫлеме тивнӗ. Халӗ Коля конкурс пӗтӗмлетӗвне кӗтет. Тепӗр ҫул валли вӑл тата пысӑкрах тӗллев лартать. ИС-8 танк кӳлепине тӑвасшӑн. Ку самай йывӑртарах та пысӑкрах ӗҫ пулӗ.